Y un polis atento riba brommer awe merdia a logra kita tres ladron mas for di caya. E tabata coriendo dilanti di un carga pisa ora cu a meld un caso di ladronicia na altura di Roncado na Paradera. E polis atento a para e transporte di carga pisa na altura di Pastor Kranwinkel pa core bay mira si e ta yega na tempo. Yegando e cas a topa cu e auto saliendo cu velocidad halto. E polis no a perde pa gana y a start un persecucion mesora tras di auto, den cual tabatin dos mucha homber y un mucha muher. A logra para e auto patras di Maikis na Santa Cruz y e proceso no a bay facil pasobra hasta tiro a cay contra di e trio ladron cu a purba burla di autoridadnan. Na e sitio a detene un homber mesora, mientras cu e dos otronan a drenta mondi. Un rato despues a gara nan. Den auto mes tabatin bastante cos horta, probablemente for di cas unda cu nan a caba di sali. Articulonan manera television, laptop y varios otro artefactonan mas cu nan a purba di horta for di e cas. E trio completo ta drumi den cel anochi pa nan por pensa riba nan intencion pa horta un famia na Paradera y ta importante pa señala cu comunidad tambe por duna un man. Asina mira movecionnan straño den bario, yama polis mesora. Bo yamada por yuda evita cu famianan cu ta traha duro pa locual nan tin por perde tur cos di nan por den man di ladronnan asina aki.